Abono khapangni takhuk tei bukhuk song nai nai di chini Da Ajay Mok. Da Ajay Mok ni nogo chwng phai lai kha. Hwnkhe bini bokhorok nai di. Bo haino kono walaijak bo kwrwi, kono somosya bo kwrwi. Musuk kha, bui rok phai kha. O fire he, flower he samani attack ta. Chini bukhuk Tonusri song hai. Omoni bagwino jara uskani rwnai rok rajniti khainani bagwi kisa misa pot post rang puisa ajina bagwi nijini dophano phalwi rajniti khaina muchungnai rok uskani rwmani phosol iko omo hai. Ajay मॉग की फैमिली अभी जो फेस कर रहे हैं, अजय मॉग के साथ जो बीता है, ये बहुत, बहुत ही निंदनीय है और इसकी मैं निंदा भी करती हूँ। वो मेरे मनाई पाथर में जाए, एक मनाई पाथर मेरी गांव है जो एक छोटी सी जगह है, ये मेरी गांव की खुशनसीबी होगी अगर मेरी सीएम साहब भी अगर वहां पे जाए या फिर जो हमारे बुबागरा साहब है वो भी अगर जाए तो मेरी मनाई पाथर तो धन्य हो जाएगी। Chwng joto saimano salkisa swkangni simi David Murasing bai BJP ni Ladli Tonusri Tripura ni bisingo khoroksa tei khoroksano hamya chaya hwnwi yasi surlai majra berwi tongmani. Tangwi hinkhe bwskang 11 December salmari Monai Pathoro Tipra Motha Party ni program kotor wngna nai tongo tei aro bubagra bo haino thangnai. A kokno BJP party ni khachuksa Tonusri Tripura saimani borokni WhatsApp group ni bwkhaktwi buino domki rwi kok sai tongkha. Monai Pathoro je Tipra Motha Party ni program o thangnaini kaham khe mwkhang siniwi bumung rok swi narwk baidi mung list khai narwkdi hinmani kokta. Chwng bai hamjakma rwkhe se hamjakmung manai, naislermung rwkhe naislermungno manai hinwi politics rajniti ni bisingtwi lukuno domki rwi sikiri tonikha Tonusri Tripura. Amoni ulono David Murasing bo Facebook o post khlai Tonusri Tripura no tag khlai bini humki dumki rimani kwbangma kokno sawi khna rwkha. A kok samarok chwng puilani video jaga full explain A to Z kaham kheno khaijak. Norok puilani video naina bagwi link description hai khe ba comment jaga pin khai rwano. But amoni next day Monai Pathoro Ajoy Mok mungwi bui bai bokhorok phatrwi mokol dropon sai mar khe bujama bai bachai busui manliya jakheno last wng tongkha. Monai Pathorni Ajoy Mokno last khe bujama nugwi David Murasing khorang tisa kok saka. Salkisa swkango BJP party khainai khachuksa Tonusri Tripura buino buna tokna hwnwi domki rwma yagulono Tipra Mothani khoroksa Ajoy Mok miya hor sanjao bujakha. Abo joto Tonusri Tripurani datino bujago jesa mungsa wngkhe Tonusri Tripurano manjanai. Jodi norni sahos tongwi tongkhe kebono buna khe ano buphaidi, ang kuni dino khariya, haiphano ani nijini borok ta budi. Tei ang khwna Ajoy Mokni arono tongnai, saboni sahos tong phaidi. Chwng hinkhe hamjakmani bodla hamjakma rinai, naislermungni bodla bo hamjakmungno rinai. Tangwi hinkhe chwng nai joto thansa, kebono jolima naislerma kwrwi hinwi khorang tisakha David Murasing. A mangpili kisa nai naidi, amoni ulo Tonusri Tripura tamo kok saka, tamo reply rwkha, chwng amo bo sai manlaino. Abono khapangni takhuk tei bukhuk song nai nai di chini Da Ajay Mok. Da Ajay Mok ni nogo chwng phai lai kha. Hwnkhe bini bokhorok nai di. Bo haino kono walaijak bo kwrwi, kono somosya bo kwrwi. Musuk kha, bui rok phai kha. O fire he, flower he samani attack ta. Chini bukhuk Tonusri song hai. Hwnkhe bui rok phai kha tai kho. Bokhorok nai di mo. Sabo daityo nanai mo, Tonusri de daityo nanai. Sabo daityo nanai. Thangnai 5-6 bosor chini Da Ajoy Mok. Boga se toni hwnkhe bo dophano hamjakmani omo de bini dos. Naidi mokol kuno niriho borok kebo kuno din kebo bai walaima bo kwrwi, kuno kok banglaima bo kwrwi, lakai najak bo kwrwi. Othocho haino mobile nai tongmani phaikha togwi rw phaikha ta. Musuk kha togwi rw phaikha ta. Mane aswk itsa. Kuno ain ni raj se kwrwi kha se. Rule tul kwrwi kha ta. Obo hai obostha. Omoni bagwino jara uskani rwnai rok rajniti khainani bagwi kisa misa pot post rang puisa ajina bagwi nijini dophano phalwi rajniti khaina muchungnai rok uskani rwmani phosol iko omo hai. Omo hai rokno chwng selengo. Chini Da Ajoy Mokni uporo je akromon bono selengo. Hwnkha khe bono hwnkhe ang hai borokno budi phan tongkha khe dom tongkha khe. Da Ajoy Mokni oro ang phaiphinai. Chini 11 tarikh o program tongma bagwi kisa jora kesep. Tobo tini chwng bo bai malai phaikha. Justice ni bagwi chwng uansuknai. Hwnkhe omo Da Ajoy Mokni uporo akromon ya. Omo pura Tiprasa dophano hamjaknaini uporo akromon. Obo hai. Boni mokol hade hamno hamya, bokhorok bwswk doros wngkha, kono sai maya. Abo hai. Omono hasteni lukurok naidi, pura Mirza Kathalini lukurok naidi. Omo hai jor jobordosti, domki humki toktharnai bwtharnaini bisingtwi borokno nijeni yathek tolao kasrebwi, kubuni dopharokni tolao twlangwi, kubuni dopharokni hamkrai tubuwi, borokni bektigoto tongthok chathok, bwswk jora twi tongthoknai, bwswk jora twi tongthok tongmanai sai maya. Obono. Norok joto hwnkhe David Murasing tamo kok saka khwnaino mankhwna, a bagwi kwbangma lukuno Tonusri Tripurano kaham tei hamya kok salai tongmani bo nukjakha. And amoni yagulo kheno Tonusri Tripura bo haino reply rwkha, "Ang Ajoy Mokno siniya, bini detail bo sawi manya. Haiphano bini logi atwi bujma kokno khwnai ang belaino khairogo. Phiyaba aro ani mungsa yak kwrwi, ang kebono bulai rwmani bo kwrwi. Tamoni hinba chwng je sorkaro thansa khe achuk tongo, ang keboni birodhi eba amoni kunu dusman hwnwi uansukma bo kwrwi. Je ani bagwi hamya chaya kok sanairok kaham khe saimani buji kok salaidi," hwnwi Tonusri Tripura bo reply rwmani nukjakha. Norok bo hinkhe Tonusri Tripura tamo kok saka o video ni paithago joto kaham khe khwnawi naidi. Tei norok le tamo uansuk? Tipra Motha khainai Ajoy Mok bujakmani kubui da Tonusri Tripura ni darti bui bwtharjakna naikhna eba khe David Murasing no tatalni majra berwi tongmani kwlaikha. Because David Murasing hinkha ba joto blame Tonusri Tripura no yasi surwi sai tongkha. A blame khajaknai bwrwi Tonusri Tripura khe mungsa khlaimani kwrwi hwnwi kok sai tongphaikha. A bagwi chini video naijaknai joto tara baitul tei mwnaisong norokni uansukma tamo comment khe sabaidi. Tei video no share khlaidi joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi siwi saimana twi. नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आशा करती हूँ आप सभी बढ़िया हो और बहुत कम वक्त होने के कारण, वक्त की कमी की होने के कारण मैं वीडियो नहीं बना पाती हूँ, आप सबके सामने नहीं आ पाती हूँ। आजकल बहुत ज़्यादा बिजी चल रहा है ज़िंदगी। और रही बात ये वीडियो बनाने की, जैसे ही व्हाट्सएप पे मेरे एक फ्रेंड ने ये वाली वीडियो भेजा तो मुझे लगा कि पानी अभी सर से बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहा है, अभी वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है। मैं न्यूज़ चैनल की हर एक, जो न्यूज़ चैनल चलाते हैं, उनको मैं एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि कुछ भी अपलोड करने से पहले, वीडियो बनाने से पहले सच्चाई को थोड़ी सी भी अगर जांच परख लेना आप, तो शायद ये इस तरह से कंटेंट नहीं बनता। और अजय मॉग, इनको मैं पहचानती भी नहीं हूँ, तो ये कहाँ की रहने वाले हैं, ये भी नहीं पता। फिर भी इनके साथ वायलेंस हुआ है और बड़ी दुख होता है जब ऐसी चीजें देखती हूँ, क्योंकि जब पॉलिटिकली ये सब होता है ना, तो जो फैमिली है ना, सबसे ज्यादा सफर कौन करता है, पता है? अजय मॉग की फैमिली अभी जो फेस कर रहे हैं, अजय मॉग के साथ जो बीता है, ये बहुत, बहुत ही निंदनीय है और इसकी मैं निंदा भी करती हूँ। और रही बात जो अलायंस पार्टनर है, सरकार में बैठ के जो एक साथ सरकार चला रहे हैं, अगर वो ही अपने आप को हमारी विरोधी समझे, तो जो विरोधी में बैठे हुए हैं, वो अपने आप को क्या समझेंगे? मैंने कभी जो हमारे साथ सरकार चला रहे हैं, उनको कभी मैंने विरोधी समझा ही नहीं है। तो वो विरोधी समझते हैं या नहीं, ये उनके ऊपर है। और जो भी अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी जो हमारे साथ सरकार में एक ही साथ बैठ के सरकार चला रहे हो, अगर वो मेरी मनाईपाथर में जाए, एक मनाईपाथर मेरी गांव है जो एक छोटी सी जगह है, ये मेरी गांव की खुशनसीबी होगी अगर मेरे सीएम साहब भी अगर वहां पे जाए या फिर जो हमारे बुबागरा साहब है वो भी अगर जाए, तो मेरी मनाईपाथर तो धन्य हो जाएगी। ये बहुत बड़ी बात है, ये खुशी की बात है। मनाईपाथर की वैल्यू और बढ़ जाएगी। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, चीजों को ना तोड़ने मरोड़ने से बिगड़ जाता है। तो सच्चाई को थोड़ी सी परखिए, जानिए, उसके बाद वीडियो बनाइए या फिर कंटेंट बनाने की कोशिश कीजिए। बस आप सब खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।